Цхинвалы районы скъоладзауты хсӕн уагъд ӕрцыд шахматты турнир Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы 80 азы юбилейы цытӕн. Хайад дзы истой Дменис, Гром ӕмӕ Бихъары скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ацы турнир уагъд цӕуы Цхинвальский районы фыццаг хатт. Плановый турнир у, мӕнӕ нӕуӕг планы бахастам, цӕмӕй нӕ скъолаты дӕр развиваться кӕной шахматный секциятӕ. Хайад нӕм исынц цыппар скъолайы. Хетагуровская школа, Дменисская средняя школа, Бикарская и Громская. Тынг интересно сын у, кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнынц, тынг цин кӕнынц мӕ кӕцыдӕртӕн дзы гыццыл нӕ бонтыстис хуыздӕр ӕддӕ равдисынмӕ результаттӕ мӕ сӕ тынг фӕнды иннӕ дӕр дзени фарсту интерес кодтой. Цхинвалы районы фӕсивӕд ӕмӕ спорты администрацийы управленийы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, кӕй фӕнд кӕнынц турнир ӕрвылазон скӕнын ӕмӕ фидӕны фылдӕр сывӕллӕтты ӕрбангом кӕнын. Уӕлахиздзаутӕ райсдзысты кубоктӕ, медӕлттӕ, грамотатӕ, именной иттӕ кружкатӕ сын алкӕмӕн дӕр сет кӕндзыстӕм. Мӕ шахматни иттӕ сын первый, второй, третий бынатӕн, цӕмӕй сӕ се скъолатӕм ахӕссой мӕ сӕ дарддӕр тренировкӕ кӕной, цӕттӕ кӕной иннӕ ерыстӕм. Хуыбиаты Анна шахматтӕй хъазын райдыдта хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ курдиатджын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ райдыдта хорз фӕстиуджытӕ ӕвдисын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ацы спорты хуыз сӕйраджыдӕр цымыдис кӕны хъазты мидӕг хъуыды кӕнын ӕмӕ алы цыд дӕр нымайын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕз шахматтӕй хъазын уӕдчӕн иуаз, кӕнӕ фылдӕр, иуазӕй фылдӕр цъус. Абон ахъазыдыстӕм, хъазӕм ерын дӕр, цалдӕр хатт рамбылдтон ерын, ӕртӕ тур ахъазыдтӕн, ӕртӕ дӕр рамбылдтон. Мӕ шахматтӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕ уый тыххӕн мӕ хъуамӕ хъуыды кӕной, стӕй шорты дӕр бахъӕучени, хъуыды кӕной размӕ, куыдӕй радтай, зӕгъӕм ӕй, куыдӕй хъуамӕ сисӕм, ма уидӕг хъуамӕ ахъуыды кӕн, мӕ шорт дӕр тынг бахъӕуы Москвӕ. Апрелы мӕйы фӕсивӕд ӕмӕ спорты администрацийы управленийы фӕнд кӕны ноджыдӕр ма иу турнир ауадзын. Уый у традицион. Мини-футболӕй турнир уагъд фӕцӕуы Дменисы хъӕуы ӕмӕ районы алы хъӕутӕй ӕрӕмбырд кӕны бирӕнымӕц хъазджыты. Плитьяна Кокойты Александр, информацион рауагъдабон.